La Volzy. S'il est un nom bien doux fait pour la poésie. Oh, dites, n'est-ce pas le nom de la Volzy? La Volzy, est-ce un fleuve aux grandes îles? Non. Mais avec un murmure aussi doux que son nom, un tout petit ruisseau coulant visible à peine, un géant éthéré le boirait d'une haleine. Le nain vert au béron, jouant au bord du flot, sauterait par-dessus sans mouiller ses grelots. Mais j'aime la Volzy, ses bois noirs de mire, et dans son lit de fleurs, ses bonds et ses murmures. Enfant, j'ai bien souvent, à l'ombre des buissons, dans le langage humain traduit ses vagues sons. Pauvre écolier rêveur, et qu'on disait sauvage, quand j'émiettais mon pain à l'oiseau du rivage, l'onde semblait me dire, espère, au mauvais jour, Dieu te rendra ton pas. Dieu me le doit toujours. C'était mon égérie, et l'oracle prospère, et toutes mes douleurs jetaient ce mot, espère, espère et chante, enfant dont le berceau trembla. Plus de frayeur, Camille et ta mère sont là. Moi, j'aurais porté chant de longs échos. Chimère, fossoyeur m'a pris, Camille, ma mère. J'avais bien des amis ici-bas quand j'y vins. Bleuets et clos parmi les roses de Provins. Du sommeil de la mort, du sommeil que j'en vis, presque tous maintenant dorment. Et dans la vie, le chemin dont l'épine insulte mes lambeaux, comme une voie antique est bordée de tombeaux. Dans le pays des sourds, j'ai promené ma lyre. J'ai chanté sans écho, et près de noir délire, j'ai brisé mon lit, puis de l'ivoire sacré, j'ai jeté les débris au vent. Et j'ai pleuré. Pourtant, je te pardonne, ô ma Volzy. Et même, triste, tant j'ai besoin d'un confident qui m'aime, me parle avec douceur et me trompe. Qu'avant de clore au jour mes yeux battus d'un si long vent, je veux faire à tes bords un saint pèlerinage, revoir tous les buissons si chers à mon jeune âge, dormir encore au bruit de tes roseaux chanteurs, et causer d'avenir avec tes flots menteurs.